Sa Malpegadamag iti lokaldad, awang met tinalista nga fire-related injury si Jay Ili ti Baknaw ta La Union kagidan ti palang sarabo ti Barong Atawan. Dai kabayatan na kaya tadamat iti may isang insidente iti Uram iti wenno grass fire iti met barangay Bitalag iti nadakamat nga Ili. Kaya nakuha iti tinalista nga nadangran. Ti detalye datoy nga damag danon ni Bobo ken Delcina Rosa. Awan pay itiya na ilista a firecracker related injury iti Baknotan District Hospital manipud itiya rabi itiya kapulisan kadag itiya pagtaglakwan itiya paputok. Nupay kasta adamot itiya tallo a vehicular incident itiya na ilista ngem agpapadamat laeng dagitoy a minor injuries ken agpapada nga addan iti impluwensya itiya na sanger nga inuman. Kabayatan na, awan mo't itiya na ilistapay ang New Year baby nin manipod itiya Baknotan District Hospital. Ngam kinumpirmada nga sakbay nga agbaliw itiya tawen, ket adda itiya nangipas nga, ken iti agdama, ket adamot iti aglib-libor pay laeng. Adamot itiya na i-report a grass manipod ijaya Barangay Bitalag, iti motlaang nasaw nga ili. Ngam kinumpirma iti BFP Baknotan nga minimal laeng daytoy, ken ingagara dagiti agdaldalos a puuran, dagitiya na urnong abulbulong. Dama agmanipod ito'y ilitiya Baknotan dahil ni Bombo Kendall Generosa para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union, Basta Radyo. Boom!